My people, mi seh, hill nuh easy fi climb a yard, yuh know. Mi seh mi a go up pon one hill yah now. And mi a tell yuh seh, mi see every stars weh inna Jesus Christ sky. Di hill yah hard fi climb, which tell yuh seh mi very unfit. Mi need fi get inna gym. Hallelujah to the Lamb. I am still continuing. But dear Jesus, give me strength as I continue to climb this hill. Fi mi bredda, him a athlete, yuh know. So, him a go long way down deh so. But mi cyaan keep up wid him. Wi deh pon likkle level yah now a go. Mek mi tell unu something. A now mi memba seh hill hard fi climb. When mi a climb dem yah hill yah, I hope mi can reach mi destination. Father Jesus, blessings and love all the way from Fort George, going down in Renkland, Clarendon. Woy!